Gua bilang juga apa? Ini kagak perlu pakai kunci. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, wah, wah. Udin, Mehmet, Siti, Ucup. Tuh ngapain dia muter-muter segala? Wah, kelewatan lu. Deh, lu lihat nih, bentar lagi pasti bakalan jadi raksasa. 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 Ah, bodoh. Raksasa. Tungguin aja. Kagak jadi-jadi ya. Jadi ajaib. Kan kita bikin aja raksasa. Gabut. Iya, bener. Tapi bener juga tuh, Din. Kadang-kadang otak lu jalan juga, Demek. Kadang-kadang. Ya udah. Sekarang kita cari bahan-bahan dan barang-barang yang dibutuhkan. Yuk. Yuk. Udah yuk. Sekarang nih, kita umumin, biar warga pada takjub. Para warga, dengerin, Mehmet punya cangkir ajaib raksasa. Namanya Smart Power Cangkir. Cangkir ajaib lu bisa terbang? Nah, kalau gitu kita bisa naik dong. Mana, Met? Katanya bisa terbang, Met. Gimana sih, Met? Kata lu cangkir lu bisa terbang, kok malah hancur? Balikin duit gue! Balikin duit gue! Balikin cepetan! Cangkir butut. Lu Siti pakai bikin pakai gabus segala. Ih, tapi kan kalau pakai bening lebih parah lagi, Met. Gagal lagi bisnis gua. Gagal banget. Makasih ya, Tong, ya. Iya, Tong, makasih. Ngajak kita main-main, Tong. Sore ini nih, Tong, ya. Iya, nggak apa-apa, katanya Pak Ustadz kan kebersamaan itu bisa memperkuat tali persaudaraan. Wah, benar. Benar, Tong, ya. Kita pulang dulu ya. Ntar keburu maghrib lagi. Kita juga mau siap-siap buat belajar ntar malam. Iya, Tong. Iya, kita pulang dulu ya. Tong. Assalamualaikum. Iya, kan bentar lagi maghrib. Ipe juga harus pulang nih. Iya, Peh. Kalau gitu Ipe bareng Tong aja. Kok gak usah, Tong. Rumah Ipe kan deket, Tong, dari sini. Mendingan Ipe jalan aja. Iya, maksudnya Tong jalan bareng gitu. Oh, ya udah. Udah ya. Ntar lu, Peh, Tong kecilin dulu ya. Bentar. Balang Sangit. Kita harus cari tahu masalah penyebab kita berdua nih. Penyebab apaan sih? Ah, ilah gara-gara gandulan sama gua lu, emang boleh gua ade lo. Itu masalah asuransi neraka saldo. Ya. Lu kalau nggak bisa ngomong jangan ngomong lo. Neraka saldo. Neraka saldo. Maksud gua begitu, Mr. Salem, ladies and gentlemen. Lagu lu Melayu puncer, makan nggak kekobok lo. Tapi kalau dipikir-pikir emang bener kali ya? Dah iya dong. Perasaan kita apes mulu. Tong, makasih ya udah mau nganterin Ipeh. Iya, sama-sama. Waduh, Min. Kebetulan banget calon anak gua dateng. Itu berarti pertanda baik. Yang cowok apa yang cewek? Ya, yang cowok. Ah, enak aja lu. Min. Kebetulan tuh si Entong bawa cangkir ajaib. Kita samperin yuk. Nyamperin yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan, Bang? Kebeneran banget lu bawa cangkir ajaib. Gua Pas pengen banget tuh. nanya, Tong. Bagaimana ya tentang nasib kita berdua nih, Tong? Kali aja lu bisa tahu. Iya, Tong. Coba dong, Tong. Lu encek. Ya, daripada encek mendingan encim. Mendingan amoy angguran. Oh, itu mah gampang. Bentar ya. Pengen, Peh. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, waduh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kinclong. Oh my God, sungguh celah lu. Tuh gua kata juga apa, Lim, lu suruh kerja. Ah, itu petunjuk dari cangkir ajaib. Tong, kalau Bang Samin kudu bagaimana, Tong? Itu mah gampang, bentar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan ngapa? Habis kuping gua mentara. Sama aja lah nasib lu sama nasib gua. Sama-sama, Tong. Kalau bini asli lu datang tuh. Ah, sembarangan lu ngomong. Yang begini mah bini palsu juga gua gogah. Ah. Ngapain lu pengen main Tong? Gaul sama anak maling. Kebeneran nih, ketemu lagi kan? Bayar. Kue bolu coklat gue yang tadi siang lu makan, 5.000. Mana? Cepet. Ah, ilah. Kagak ada cabutnya. Ah. Udah. Waduh. Brengsek Tong, lu, dasar mendingan laki kita kurang lari aja yuk. hutang. Gua sumpah. Si Ipe mana? Kok gua kagak dihalang-halangin? Udah kagak usah sumpah deh, udah 2 kali apes. Ah. Dasar cangkir raksasa butut. Masa cuma sekali dudukin aja langsung patah? Ya iyalah, lo lihat kan tadi yang naikin siapa? Bapak-bapak, ibu-ibu, ame anaknya, sekeluarga. Ya iyalah patah, secara kelebihan penumpang gitu. Ah, kalau begitu mending kita colong aja cangkir ajaibnya Sintong. Wah, coba si bos dari tadi. Otaknya si bos lampu hijaunya baru nyala sekarang. Ah, berisik, berisik, berisik. Pokoknya Siti kagak setuju. Masalahnya dikit lagi tuh ajan, pasti Sinta lagi sholat. Nah, maka dari itu Demak di masjid pasti Entong gampang ditemuin. Mendingan sekarang kita langsung ke musola. Yuk. Udah yuk, oke. Peh, kita sholat asar berjamaah yuk. Ikutan sama mereka no. Iya, Tong. Yuk. Yuk. Cangkir ajaibnya Entong mana? Ih, aduh, hilang dong. Ya udah, kita sholat dulu aja. Abis itu kita cari ya. Akhirnya gue dapetin juga nih cangkir ajaibnya Sintong. Kita coba gimana? Bisa jadi raksasa apa enggak? Aduh, Met, jangan sekarang deh nyobanya. Ini kan udah sore, mendingan kita sholat aja dulu ya. Ah, udah Demek, jangan banyak ngomong. Sholat tuh bisa ntar, ya enggak? Ya udah. Iya. Mendingan sekarang kita cari tempat luang. Yaudah, Oke, yuk. sip. Yuk. Yuk. Wah, langsung dicoba. Pegang, pegang. Kan cukup. Iya, sabar. Tuh kan, gua bilang juga apa? Tapi kagak perlu pakai kunci. Nah, kebersamaan itu ya Bikin tali persaudaraan muslim kita tuh jadi semakin kuat. Makanya kita nih sebagai seorang muslim diwajibkan untuk sholat berjamaah. Tuh, sholat di musola, sholat di masjid. Ya nggak? Kan enak kita sholat sama-sama. Ustaz. Wah, wah, wah. Udin, Mehmet, Siti, Ucup. Tuh ngapain dia muter-muter segala? Wah, kelewatan lo. Ini udah maghrib ini, sholat dulu. Waduh, waduh. Dia muter-muter dah kayak yoyo. Heh, mau denger gua nggak? Mau denger gua nggak? Ini udah sore, stop dulu mainnya. Lewatan udah main yang bikin puyeng kepala lagi lo. Hah? Kan bahaya itu. Hah? Itu kan cangkir ajaib mentong. Tahu, si Mehmet celeng di situ. Waduh, gimana berhenti ini ya? Hah? Ada yang tahu nggak berhenti ini gimana? Tong bisa. Tong bisa. Tong bisa dong. Iya, caranya disiram air. Bentar ya, Pak Ustadz. Bentar cari pangsu. Mana Ustadz? Siram air? Apa hubungannya? Coba kita lihat ya. Lemes habis muter-muter. Dia nunggu di situ. Udah sekarang bangun, bangun, bangun. Sholat maghrib dulu. Cepetan, siap-siap. Ini hukuman buat anak yang bangor nih, ya. Buat anak yang bandel nih. Dia jengker. Dia pusing, namanya habis muter-muter.